Pak Hakim dan Pak Jaksa, kapan saya akan disidang? Sudah 3 bulan mendekam, belum juga ada panggilan. Saya sudah tidak tahan, tiap malam kedinginan, tidur di ubin tak bertikar, nyamuk-nyamuk menjengkelkan. Saya ingin cepat pulang. Pak, tolong keluarkan Pak. Saya sudah tidak tahan lagi Pak, gigit-gigit nyamuk. Aku menebus dosa dalam tembok cerita, mendaki narasi tanah. Dalam tembok cerita, jauh dari orang tua. Dalam tembok cerita, tak akan dapat lupa. Batu keturunan, semoga takkan terulang. Kalau bebas ingin sadar, menjadi orang yang benar. Pak Hakim dan Pak Jaksa, kapan saya akan disidang? Sudah 3 bulan mendekam, belum juga ada panggilan. Saya sudah tidak tahan, tiap malam kedinginan, tidur di ubin tak bertikat, nyamuk-nyamuk menjengkelkan. Saya ingin cepat pulang. Aku menebus dosa dalam tembok cerita, menjadi narasi tanah. Dalam tembok cerita, jauh dari orang tua. Dalam tembok cerita, tak akan dapat lupa. Sobat keturunan, semoga takkan terulang. Kalau bebas ingin sadar, untuk menjadi orang yang benar. Pak Hakim dan Pak Jaksa, kapan saya akan disidang? Sudah 3 bulan mendekam, belum juga ada panggilan. Saya sudah tidak tahan, tiap malam kedinginan, tidur di ubin tak bertikar, nyamuk-nyamuk menjengkelkan. Saya ingin cepat pulang.